kadugawe karbiang longra do anphan nilihin pen Star Sunday akardom pajiriklo kardom pinidak rong turbong tarwa rong along Star Sunday labangso arni pache tondun si dak rong turbong fellowship kete giding atum kabori pon pen pini labangso Star Sunday ketalona mailong nili na che tong long nili ta nili kopai la nili kitpu dai mi alam bangke alam the ave oi phicita alang litum bangso hempu jisu phan kekroi adak rong turbong arat doan alang litum kedam tangan sitame alang litum besen met pensil adak alang litum buche sonse long lo peneng le thota nilis tame alang litum phan hirjume la pen bidisore tame thegan same nili pajir tekang lo kewangia nias tame dak rong turbong arat mesen pen buche longia phan nili arnam lo kami hirjume hangpilo siladak kisi hinia kisungdo kedam tang dalang litum kisung buzina je than lo je sikariget mate rong turbong labangso hawara long monduli aprange sivet sido office tami nono bangke hini nangdoi kok laso puthak lama lang litum sapso aning duk chipak lang lo lasini lipute kang lo je ni chipaduk ni alama velo lake litum dak rong turbong aratum hempu Jesu Kristo afan ke kroi arat lage si ke misen puson si nilipudam lo atheke bat pon lo mane monduli hini kete thak mane monduli si bang ke bat lo mate mase ladak rong turbong long same hempu Jesu Kristo afan ke kroi adhoro mate anim labangke langlitum hin alanglitum dak bangke ke bat pon son si litum thek pon asi alanglitum ni chipaduk ni alama velo tapen ke me ke klem kam long bangke arnam bang nang lang dunding pot arnam si bang kerap tami pipon bom po ai nili mo hata pulo ke me ke klem ke dam along ke kham khedun pulo tangte lake kadia ke alanglitum si dia nang po la pen ke alar ke hui bangke lake bang arnam si alar ke hui po laso bang si alanglitum ning ke pathe pen si chari ponang po asi nilin pena bangke alam theta padu welo lan belo nili ada ka thelang le tumba monduli ki mission si mande lo po nilihin pen stame non tong se kot pen chiar alang le tum mane kerap nang hang tong se kot nangi pu masi kang ni athai chiar kadure do pusipulo asi nilin pen chiar hong pharoi si pena deang bong nili nang pale po la pen ke dang non ke dobom amonduli kimi along same mogwangiani sarkar pen kerap isi hini yong sinang lelu lorang te nili kerap ponje phana me lam chak chipi te kang lo pen hola non ke dobom abarim charge long lo hola so charge long bangke peneng la asam dorson long same asam dorson lo mate MSc development fund hin pen nili ki paisa sabso ki thik pon padu pon la boundary fund bangke nasila bangke prabjin pen la bangso a boundary bangke kim pon long to penona lang litum thoda kimi ladak monduli sia kimi alang litum kim rang bom lo la solong bage monili la chak chipite kang lo mo December a cheklo lomsi nilihin pen opisi ladak ke deng pon me doma la sobang nili lang pon pen deng pi pon po lan belo nili pen sartan te karbi pura chamatha ching hon pen la person tha si rongker set proposal si hala ke do jia boha ki pi pona son si ili non da karbia anglong ke do karbi sang do atum han te ke kroya adhara ma kapre ke atum da do location tha sina li hala rongker set proposal si char chalong tin stame lalang phera hawara phan pini kamathapon kiwang jilang upcoming kamathapon du esi mo ni lita puluke dhorom mate nim ke kroy ke khai siwer long ta kapre ka do aron baring ke kroy ta dolo lapen ke lukhimon adhorom ke kroy ta dolo Jesu Kristo phan ke kroy tum ta dolo lapen ke mondir kardom ke kroy ta dolo akai tinong da do stai tum bangke ke chima tha nai bangke lalo etum khai sibe
khai sivet la pen hem sivet the hala nim dharam la nim ke kroi bang si kaprek puchot mate jinon nangli nangkar ju bang ke ala ronbari matum han punon ba khomia tum namghor punon ba hala mondir kardom mondir hem punon ha tame nili pinan ke deng pon padu pon lo la pen ge dagle tum lang feralong monduli hini do nili non ma kachini bang ke isi bang la sigariget lo isi bang ke hatipura lo la long ni lo bang ke deng pon lo la non prap jin pen ada kam ke cheng pon je phan nang tum thek pon lo po la person tha sila rongker apollo poti council pen afan nang khele person se rongker tem long phan suri phop no mate asia rongker pinia arong afan mane suri phop no mate suri kep no son slami ninkan ni pene phongvet rongker ta padu la person tha se christmas ta ninkan ni long e phongvet lu la person si enal tum che parai pon pem lang phera hawar phan sa council pen ke dorom tin afan same chiklojon rongker apollo te rongker wen ki pipon tang ho pinela puson ke thik pon ke ave voi phitsita kopilo arna mamen pen non jene sialam lo rongker hos tame nilila rongker chokli arong anabang ke nili hin jungjung pen hirjumi ke chohang du no son lo masap savet ame ke pale pon pado la so logot sinili ke damtangan tame ladak kaprek ani mate adhorom ke kroy do ana tumanta nilihin jungjung pen ke asap savet tame kerap ke pajir pon pado rongker chorkli chopio tumanta pipon la pen ke la non jeneba nam kirton ke klem tum pono bongalia khai pono bihari khai pono khomia khai pan pono a khai tin phanta nili